Það var of stórt tap. Þetta var bara mjög lélegt. Bara slakur leikur á okkar hálfu. Heldur svona yfir í ja fyrstu 15 mínútuna svona ja. Sem þetta var svona ja fastmanni bara leikur og ja Hákaliði bara spila ágætlega. Góða vörn og ja við varum að spila sterka vörn og hún var að verja ágætlega þarna í byrjun og við vorum bara skynsam og sóknarlega. Þú veist, við kannski skoruðum ekki en við gáfum okkur tíma og vorum að skila hann vel frá okkur og en svo þarna síðustu 15 þá fáum við á okkur örugglega 4 og 5 hraðaflismörk og þá voru þeir bara komnar 5-6 mörkum yfir bara áður við vitum af sko. Spennistu þið hátt hjá Hákaliðinu svona fyrir? Já, það var of hátt. Við náðum ekki að stilla það nógu vel. Þú verður hugur í þeim og svona ágætis leikur. Kannski ekki sáttu við þessi stíf sem hafa verið að koma í hús undanfarið? Nei, þú veist, við erum búin að vinna... Eða þessi og fá? Já, það er alltaf fá. Við erum búin að vinna KA og IR og... En... Þú veist, við endum bara í einhverju 9. og 10. seti deildinni eða við förum ekki að taka fleiri stig af liðunum sem eru fyrir ofan okkur, sko. Þú veist, það er að segja sig sjálft og hérna... Við erum bara ekki að standa okkur nógu vel á móti sterkari liðan og við þurfum bara að vinna í því og það bara hugarfæri sem skiptir máli. Það ekki handboltaleg geta, það bara hausinn sem er að klikka. Var það svona sýnst það svona á ja, liðinu og annað, þetta er, ja, liðið kannski start ekki á þeim stað sem var svona hefur trúað fyrir? Nei, við viljum vera 5. seti og ofar, sko. Það er okkar markmið, en Miðað við spilamennskuna þá eigum við ekkert skilið að ofar sko. Við þurfum að laga ansi mikið til þess að koma okkur ofar í töfluna og erum að reyna að vinna í þeim hlutum en þetta er svona við eigum nokkuð í land. Bikarleikur, næstileikur hann kannski ja, skiptir ekki öllu máli. Er erfitt að fá bikarleik svona þegar ef við erum að berjast í þessara stöðu í deildinni? Já og nei, það er hérna Það kannski ágætt að sé leikur fljótt og við séum ekkert að velta okkur mikið upp á þessu tapi. Við kannski tölum þá hluti sem þurfum að laga og strífum okkur næsta leik. En það eru þetta erfitt verkefni. Það er topli Gróttu og þær ætla sér í bikarúrslit. Og við ætlum klárlega að mæta þar til að fara í höllina. Við ætlum okkur líka í Final Four, sko. Og hérna, en við þurfum að eiga algjöran toppleik en það er náttúrulega gríðarlega pressa þeim og við höfum svo sem einhver tapa eins og segir en hérna en þetta verður bara verðugt verkefni á þriðjudag. Mikið að liggja yfir hjá þér skoða gróta liðið? Já, við þekkir það alveg? Já, við þekkir það vel en við erum nýbúin að spila við þér í deildinni og hérna ég kíkja aðeins á þann leik og sé svona hvað það voru að gera þá og hvað við vorum að gera. Hérna, svo sjáum við bara hvað gerist.